lugá ta dekorá kaba bo ta sinti algu hopi espesial. Pero di mira e muralnan pintá, e 5 kuadronan, e ta algu sumamente espesial. No solamente e artista ta haya un oportunidat, e artistanan aki a haya oportunidat pa siña di Armando Goedgedrag. E talento di Armando ta algu bo no por kompará, pero su humildat i su pashon pa arte i e deseo di kompartí ta algu mi ta atmirá hopi. I mi a papia ku e artistanan i esei ta e parti ku mas nan a gusta, ku nan por a siña di un hende manera Armando. I nan obranan ta una beyesa, kada un ta konta un storia hopi hopi bunita mes, naturalesa, tur kos tin di ber ku naturalesa. I riba dje akinan den sentro di Oranjestad, kaminda ku bo ta weten ku e balor mesora a subi tambe di e lugá aki, hopi bunita. Mi ta felisitá kada un di e artistanan, gradisí nan pasobra nan a traha hopi duro. Mi gradisí Armando Goedgedrag pa su gesto asina bunita di traspasá su talento na otronan. Na Elvis i Atelier tambe masha masha danki pa organisá esaki. Bèrdat bo ta weten kaminda tin arte, kaminda tin kultura, bo ta wak ku ta bin bida. Esei ta loke nos ta eksperensiando akinan awe. Basta tempo kaba mi ta ku e idea di bin ku e pinturanan pa Oranjestad. Nos a kumsa ku durante Caribbean Links kuater aña pasá mas o menos o mas nos a Traha e promé mural kinan ku ta esun ku ta pariba di Bombini Bazaar. Anteorinanan m'a bin saka potrèt di tur e murayanan bashí ku tin kinan na Oranjestad. Anteorinanan a dura hopi aña trobe pasa promé ku nos por bin na un proyekto. Nos no a yega nunka na un proyekto pa Oranjestad mes so, pero nos a trese esaki pa mira ku nos por start up Tòg ainda i sigui traha den Oranjestad riba e diferente murayanan ku tin kinan. Ateliers ta eksistí 18 aña. Den 18 aña ei nos a topa ku kasi tur e artistanan ku ta partisipá awenochi. Tin tres di e yòngnan ku ta biniendo lès kontinuamente serka nos pa nan bai sigui studia. I asina durante e tempu nos a forma hopi dje artistanan. Nos ta aktualmente 15 hende i bo wak bo nan tin bo ta wak hopi talento i un banda mi kontento ku esaki paso den e parke lot ku nos ta aki mes bèrdat hopi nos a wak i E ta interesante pa wak hopi di e hendenan ku ta biba rònt, hopi nan ta bin puntra nos ki ta pasando, nan ta hopi pending, dus nan ta ku nos tambe durante nos ta pintando. Dus nan ta hopi kurioso, dus bo ta wak tòg e e bario ta ta ku nos tur e dianan aki eigentlik tambe. Dus mi ta kontento pa wak tòg i pa e businessnan ku ta rònt tambe, nan ta kontento di e murai aki, nan a bisa nos ku nan ta kontento pa wak por ta at least nan e por bira un lugar mas positivo ku hende ta djis ignorá. Actualmente nos nos ta teniendo hopi di asuntonan di kachó, pero eigenlijk di hopi otro asuntonan mas. Dus mi kier a gewoon representa esei eigenlijk. Dus mi a pinta kachó riba e flora di wanglo, ku ta representa tin bia kon nos komo hende ta ta trata nos kachó. I mi kier a inmortalisa eigenlijk e kachó, dus hasié ku ta defende su mes. Hopi feelings a mane rementa awo, paso e tabata kuater siman hopi pisá di trahamento. Pero sigur algo hopi ya bunita pa wak con hende a cuminsa cu un diseño chikito anto awor nan por traha algo bunita grandi riba muraya. Dus tur hende a keda sorprendi di loke nan por. Esei ta specialmente cu mi kier a laga hende sa mane no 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 tene miedo di muraya. Muraya ta grandi pero si nos aplica e metodonan bon pa pinta nos por nos por logra. Ami ta djis kere tur hende a nace cu un don, no? Nos tur tin algo creativo, anto e ta mi ta importante pa nan haya un chance pa explora esey. Durante workshop sigur ma ma con ta bisa pone nan become more aware di loke nan tin. So hopi bunita pa wak.